here is quite similar anyway. We got numerical control. Numerical control, sometimes we call it NC, numerical control, and CNC, computer numerical control, CNC part programming. So it means that we're gonna use the machine to produce part anyway. Okay. I think normally you see CNC machine, sometimes we call it CNC machine. It's typical. It's like a robot anyway. If you want to control it, you need program. You need programming, right? You need programming. Sorry. Yeah, you need programming. There are few language that we use to control CNC machine. One of the language is called sometimes NC code. It's the proper name anyway. NC code, or another one is not equally. It's like a type of the programming. We got NC numerical control code, and the language itself we call G code. The language itself we call G code. The G code is something like a low level programming. It's not that easy to program, and it's very long anyway. Sometimes it maybe the lines, you should consider number of lines, maybe it go up to more than 10,000 lines instead. Yeah, so it's very long and very tedious work to write the G code anyway. So one way is you use the software CAM, this one, to actually generate G code. Okay. So this role of the CAM software. But anyway, to generate G code, CAM is a tools, but you need to have data as well. Have data to input data in there, so that they can generate G code, proper G code that can be used for specific CNC machine. Actually, the CNC machine, there are many types of CNC machine. There are many types of them. I remember the very beginning of this course, I talking about CNC machine with the lathe machine, milling machine, grinding machine, 4-axis turnings, and 5-axis milling, something like that, man. Telepunch, press brake. Oh, there are many types of CNC machine. Okay, so each type of CNC machine, maybe they need some specifics, G code, command anyway. Okay, so CAM has to, if the good software CAM, it has to have some capability that know what the special characteristic of the CNC machine that they're gonna use, so that it will convert G code just specifically for that CNC machine. Okay. Let me draw some diagram for you. Let's say you have camera. CAM, the output CAM is actually we need G code, right? We need G code. G code is
or NC code. G code is one language that is type of the NC code. Actually, there are another language as well, but G codes are more popular. I can say about 90 or 95% of the CNC machine they use G code. Anyway. Then so CAM will generate G code, and G code will be used to control CNC machine. Okay, so this is a typical process. So CAM they need data anyway. Okay, so you see you need one thing, you need geometric data ข้อมูลเกี่ยวกับรูปทรงของชิ้นงานของเรา so this one is normally generated by CAD, right? So CAD is normally generated you use CAD to actually to model your part, right? And that one is we consider as geometric data รูปข้อมูลเกี่ยวกับรูปทรงของมันCAM. So that one input that can need to be used, need to be known. Anyway, the other one is process. Process คือกระบวนการที่จะไปใช้อะไรในการผลิตนะเช่นcutting process, something like this one. Cutting process. There are many types of process, cutting process. I will show you later on. And the other one is we call cutting condition. Cutting condition. How to cut part. Okay. And after that, you're gonna get two paths. เส้นทางเดินyou get two paths anyway. You say after that you get two paths. เส้นทางเดินของหัวกัดtwo paths. This one cannot be used directly to CNC machine. You need to have something because you see this is two paths. You don't know what machine you're gonna use, right? What machine you're gonna use. So you need to go through some process because processor. เราเรียกว่ากระบวนการ processor. Processor what they need what type of the controller. So that you see it will convert these two paths. This processor will convert these two paths to a G code that's suitable for specific CNC machine. อันนี้ในชนิดของ CNC machine to G code and after that we can upload to a CNC machine. Okay. So what is mean by this one? Let's say I will give you some detail of this one. Let's say CAD, right? This one you can geometric data. You can either normally we need surface model, right? Normally we need surface model. But anyway, if you got solid, no problem. You solid. If you got solid, it will the surface of the solid will be extract. It's automatic when you do CAM. Okay, so either solid model or surface model because this software, this data saved in the same file format anyway. Okay, so when you export this CAD data into the CAM, okay, and we need to select cutting process. What's it mean by cutting process? I will show you this one. Let's see. Look at this one.
you need to know what type of machine you're going to use. See, what type of machine. See, type of machine. Let's say one more thing. Type of machine. Lathe, milling, EDM, wire cut, press brake, telepunch. There are many types of CNC machine. You need to inform CAM software what machine you're gonna use to cut the part, this part. Okay. So first of all, you need to know what type of machine you're gonna use. Either this one, let's say milling machine, horizontal milling machine, vertical milling machine. We have EDM, something like that. So there are many types of machines. So you need to inform the CAD software that which machine, what machine you're gonna use, what type of machine you're gonna use. Okay. And you see the process. What does it mean by process? This one. See, you need to know process. Let's see. You need to know process. This one, cutting process. For example, let's say you want to cut. If you have going to cut something like this one. Let's say you have to cut something like this one. From CAD model, you generate two parts, right? But this is a outcome from CNC machine. How to cut this one? จะกัดมันยังไงอ่ะใช่ไหม It's not come with the only single process. It comes with more than one process. Actually, for example, this one. Let's say you see to cut. First process maybe lap cut กัดหยาบก่อนถ้าคุณกัดปุ๊บได้ชิ้นงานเลยไม่ไหวถูกพังหมดแตกyou're gonna break tools, right? So you need to assign process. Let's say maybe you use lap cut, sweep cut, set leveling cut, horizontal sweep. There are many of them. So you can use this to actually to cut in cut the raw or sometimes raw material or sometimes we call stock material. Let's say you have stock and you cut it by assign multiple process, maybe not single process, more than one process, so that you can get the final outcome, something like this one. Okay, something like this one. This is the final finish actually. The final finish anyway. Before you have this one in CAD, you have to specify so many process. In this case, maybe you need 3 or 4 process. Actually, this one about 3 process: lap cut, and sweep cut, as well as finish cut. งานขึ้นรูปอะไรพวกเนี้ยนะฮะOkay. So you need to know process. You need to know cutting tool condition. ต้องบอกว่าคุณจะใช้ tool อะไรและจะกัดยังไง Let's see. Show you this one. So there are many types of tools. อันนี้อย่างเช่น process เนี่ย if you want to, let's say you want to face milling. อันนี้เรียก face milling คือทำให้มันเป็นระดับเดียวนะกัดได้ระดับเดียว For example, this one. This is the type of the tools. There are many. You see meat นะฮะ meat เป็นเล็บๆเนี่ยก็เรียก meat มันอันนี้tool holder. This one we call tool holder มันกัดทำ leveling ก่อนยกตัวอย่างอันนี้เป็น process แล้วนะเพราะปกติบางทีคุณหล่อมาเหล็กหล่อมาเนี่ยมันไม่ได้ you don't have that level
you did leveling it out, something like that. Okay, so this we call face cut, face cut. Okay, see, in the pocket anyway. Okay, so you need to select process. Each process need tools. แต่ละ process ต้องการ tools. But there are many type of tools. For example, this one. There are many of them cutting tools. There are many of them. For example, the tools simple one that we are used quite often is this one is a ball nose. This one. That we call ball nose. This flat end mill. Flat end. Something like this one. So these are some what we call standard tools. Standard tool. This consists of flat end mill and ball nose as well. Ball nose คืออันที่มีนะฮะโค้งๆเนี่ย this one. Some of them may be special tools. Some of these are we call special tools. ทูพิเศษอาจจะสั่งทำพิเศษเพื่อจะได้ลดขั้นตอนของการอะไรฮะกระบวนการ process การกัด right? Sometimes you use special tool because you want to reduce process. You can reduce process means you can save time anyway. Okay? So you need to select cutting tool as well. Cutting tools, you see, cutting tools. Cutting tools and cutting condition. Cutting condition, right? เลือก tool ยังไงจะกัดยังไง cutting condition there actually there you got spindle speed. Spindle speed แต่หัวหมุนสปีดหมุนspindle speed feed rate ความเร็วของการกัด feed rate and the other one is depth of cut. These are three very important cutting conditions that you need to specify. You need to specify, for example, spindle speed, feed rate, depth of cut. Look at this one. The same video, this one, you see. The spindle speed is the speed of these tools, speeding tools. หมุนตรงนี้เรียกว่าspindle speed. ลมหมุนตรงนี้เรียก spindle speed. Okay. This one we call feed rate. ความเร็วการกัด ก็ feed rate. And each cycle you change depth, right? Depth of cut, you see, this is the depth of cut. And you see, these are very important cutting parameter that you need to select. It depends on what experience in the way. Okay? So, look at this. Look at this, some type of these tools. You see? If you not carefully select cutting condition, you have some effect anyway. For example, see, each of these tools has some natural frequency, right? Let's say natural frequency. รู้จักใช่ไหม natural frequency? Natural frequency.
let's say if you have to write this one and you cut, right? Cut. It means that you have force here. มีแรงกระทำที่นี่ที่ตรงนี้ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ด้านข้างก่อนกัดด้านข้างสิแต่ละเวลาแรงเนี่ยมันจะเข้ามันก็คือขึ้นอยู่กับหน้ามีดเนี่ย the face of the cutting will be what will be approach material once this sharp edge in cutting the material it generate force it needs force right มีแรงที่เนี่ยมีแรงกระทำที่ตรงเนี้ยมันมีแรงระหว่างที่โล่งๆนี้แสดงว่าอะไรฮะ force equal to zero right ตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยแต่ถ้าตรงนี้มีแรงระหว่างช่องตรงเนี้ยระหว่างช่องหรือระหว่างช่องตรงเนี้ยตรงช่องเนี่ย force zero you see force is what vary from maximum to zero to minus something like this one so it means that you have some frequency here input frequency and also force is depend on the depth of cut anyway depth of cut and you see spin and speed here see if this spin and speed fast it means that input frequency will be very high as well ใช่ไหมถ้า spin and speed เป็นไงฮะสูงไอ้ตัวนี้แรงที่เกิดขึ้นที่เนี่ยจากศูนย์เป็น max จาก max เป็นลบ max เนี่ยปุ๊บเนี่ยขึ้นเนี่ยที่สูงด้วยใช่ไหมand 2 has natural frequency ตัวเนี่ยมี natural frequency ของมันอยู่หลายตัว if this frequency will change depend on spindle speed depth of cut as well as feed rate feed rate คือสปีดของการกัด feed rate These three of these parameters will affect input frequency. If this frequency very close to natural frequency of the tools, the tool will vibrate. Very small. We call shuttling vibration. This vibration will affect with your surface finish พอมันเกิดสั่นได้ยินเสียงเลยนะสั่นเนี่ยผิวของชิ้นงานเราจะไม่สวยมันเป็นรอยเลือดรอยขึ้น so you need to very carefully select these three parameters anyway but if you got some experience you get the experience from technician anyway if they are working with the machine for a long time they know how to set this I mean what should be the proper parameter for this cutting frequency cutting condition okay so you need to select cutting condition very carefully anyway okay so this one you see cutting tools cutting condition select cutting tool select cutting condition this one so you need to the cam need to know this as well type of machine cutting process right and after that each process will have 1-2 pass each process This process will give you 1-2 path with this parameter. So you have 2 paths for the whole process. I mean, if you have 4 process, it means that you have 4 paths for that.
each path very long anyway, especially when you do finish cut. The step of the moving has to be very, very, very small. That means your file or your command will be long as well. Okay, so each process will come with each two paths. Okay. Okay. process แต่ละ process เนี่ยได้มา two path หนึ่งถ้าคุณกัดไล่ process ก็เก็บมา two path มันจะเก็บไปเรื่อยๆ collection of the two paths anyway. Two path cannot be used directly with the CNC machine. You need to go to post processor first. ต้องผ่าน post processor เพราะอะไรรู้ไหมฮะ post processor ทำหน้าที่อะไรเพราะว่า CNC machine เนี่ยมีหลายแบบ CNC machine actually they consist of two paths, two parts. One is the machine itself. The other one is the control, motion control part. Let's see, and this one. See, CNC machine has two part. One is the machine itself, right? The machine itself. You look at this one. This is the machine itself. You have spindle, you have X, Y table. This is a typical 3-axis machine. Okay. A 3-axis machine. Okay. So you see, this is how to build structure. โครงสร้างของ machine สำคัญ very important anyway. You want very precise, very precision cutting. The frame, the designs are very, very important. As well as this one, I mean spindle head, spindle head ตัวเนี้ยนะสำคัญมากโดยเฉพาะ if you are rotate very high speed. I say conventional machine spindle speed. Typical less than 6,000 rpm บางทีเขาเขียนว่า 6,000 rpm ก็ทำได้ก็จริงนะแต่ส่วนใหญ่เราทำไม่ถึงนะ3-4 พัน 2-3 พัน rpm 1,000 rpm. This we call consider as conventional machine, milling machine, let's say. But for high speed machine อันนี้แพงกว่าเครื่องที่เราเรียกว่า high speed machine นะ high speed machine spindle speed อยู่ที่ spindle speed มากกว่าเมื่อก่อนบอก 10,000 เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ 20,000 เรากำลังไปเป็นตอนนี้ typical is 3,000 rpm 3,000 rpm this one คุณดูนะมันหมุนนะ 30,000 rpm นะ they rotate 30,000 rpm with force นะหมุนแล้วมีแรงมันก็ทำมาเช่นอะไร100 กิโลกรัม force ที่ผิวเนี่ย so this one very heavy work very hard you generate heat as well ถ้าวิ่งขนาดนี้นะมันจะมี heat ร้อนขนาดนะฮะเกิน100 องศานะร้อนมาก generate heat so that if you not carefully design your structure it will deforms and you not get that very precise cutting ถ้ามันเกิด deform มาคุณก็โอกาสที่คุณจะได้ผิวงานดีๆหรือ accuracy สูงๆเนี่ยทำได้ยากอันนั้นหนึ่ง this one is you see this one is a very for high speed machine this one very very crucial very important anyway to select machine also you need to see how cooling system of this one okay and also you see this also moving right this table also moving tool also moving as well so moving parts this one have to be very carefully designed
if your machine is considered to what very hard cut กัดงานหนักๆนะฮะคุณก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ let's see I have some video show you this oneอันนี้กัดนะเนี่ยกัดแรงเนี่ย force this one just a drill hole อันนี้เปลี่ยนโหได้ก็ is it moving นะอันนี้กัดอันนี้ไม่แรงนะถ้ากัดงานใหญ่ๆงานที่กัดแรงนี้เปลี่ยนโหได้ automatic to change anyway so this just a drill hole very precise anyway so the table is moving right so if you want to cut very heavy and you want to maintain precision as well all the mechanical design need to be very carefully consider design so this is the machine itself มันอันนี้เป็น machine the other one we call controller controller see yeah, controller controller look at this one there are two pairs for this controller see if you look at the machine you look at this one see this is a machine and this is a controller okay so look at this one you see actually controller there are two parts one is the low level controller because low level is consists of feedback control or it is a motion control is mainly to what control position of table or the pinhead I mean cutting tools to very precise motion is mean position as well as velocity so you want control position and velocity with external force let's say 100 to 200 kilogram อันนี้เป็น feedback control ผมไม่แน่ใจว่าพวกคุณได้เรียน feedback control หรือเปล่าเมื่อก่อนไม่ได้เรียนแต่นี่เขามีวิชาอะไรวิชาเลือกให้คุณเรียนเลือกเรียนไม่รู้เรียนป่ะนะfeedback control ก็คือระบบควบคุมการเคลื่อนที่ของอะไรฮะมอเตอร์พวกนี้โดยมี encoder เป็นตัว sensor วัดอันนี้ก็เรียก low level control so this part we call NC numerical control แต่แม้ทำไมถึงเรียกว่า why it called numerical control ตัวเลข control number right it means that you have input is the x y z let's say x y z position of the pinhead of the cutting tools ตำแหน่ง x y เนี่ยส่งมาที่นี่และไอ้ตัวมอเตอร์นี่ควบคุมนะฮะตำแหน่งเนี้ยให้เป็นไปตาม x y ที่ละฮะ x y z ที่ละที่กำหนดมาจากโปรแกรมหนึ่งแล้วกันนะฮะ two path ใช่ไหมได้ two path right two path is a collection of x y z of the path that you're gonna use to control CNC machine so two paths will actually send into this one but anyway okay it cannot send directly I will show you later okay so NC they retrieve XYZ command from the upper part this one right and perform the controller so that this cutting tool tips will follow this XYZ position right so the lower bottom is we call NC machine NC part the top one we call C computer CNC computer remote control what is mean by this one you see if you have G code or NC code as I mentioned earlier you have G code you just upload G code into this CNC machine this C part or computer part will interpret
will interpret code or command. Position will be changed to we will transmit to NC code. The other one as well, spindle speed, feed rate, depth of cut also sent to this one. But spindle speed of course sent to this part. As well as you have coolant ยิงน้ำหล่อลื่นนะคูลแลนต์น้ำระบายความร้อนมีการยิงน้ำระบายความร้อนใช่ไหม That's one also controlled by this C. This so look at this one. See, this coolant. Coolant. That means type of coolant. This one is like a soap one. There are also oil one as well. This coolant. To change also controlled by controller. ถ้าเราจะเลือก tool นะเปลี่ยน to change. Okay, so this is a typical how it works. But anyway, in industry, okay, sometimes some company, let's say for example Magino or some other company anyway, okay, they you see these two parts. Let's see, let me show you this one. That's CNC machine, right? CNC machine, they consist of two part. This is the machine itself. This is a controller. For example, some company they don't do any controller. For example, like you know, they're very keen in machine design. They're very keen in machine design. Very keen. So as I mentioned, the precision of the machine normally come from this machine part as well. So they're very keen in this one. They concentrate on spindle. Also the spindle. Okay. How to do coolants, how to design the cooling system of the spindle head, something like that one. Okay. So they're very keen in this one, but they don't do any controller. The other company, for example, another one, Fana, is a company that very keen in controller design. You see, for example, this one, Fana, they are very keen in controller. I can say, I think 7 or 70%. Is a Fana controller by Fana. Okay, I can say sometimes more than that one. So it's very popular anyway. Fana, they also build machine as well, but the machine that Fana build is not it will not compete with another company. เขาจะทำ machine ที่มันไม่ไปแข่งหรอกไม่แข่งนะก็ทำที่อะไรที่คนอื่นไม่ทำก็จะทำให้แต่ว่า they concentrate on controller. So this controller, this Fana and Magino also, Magino purchase controller from Fana and build the machine itself. Okay. For example นะ Magino เนี่ยไม่ทำ controller นะไม่ทำก็ซื้อของ Fana มานะ what they sell, I mean what they buy from Fana, they buy this part. Let's see, this one. Controller is in this, controller this one. Okay, and come up with a motor, encoder, and control algorithms, and the C part as well
So this is controller itself. Okay, so look at this picture. This one is controller. This is another one we got Hitachi Seiki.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  บริษัท Hitachi ที่ทำ machine tool นะ They in the old days they do both of them. They do machine, they do controller. So this one, let's say this our CNC machine. This one old one. I already get it out with one, but I just show you this one. Okay. They do both machine and controller as well. Or customer and select controller. So, for example, Hitachi Seiki, they do provide you with two controller. One is Hitachi controller. The other one is Fana controller. You can choose the same machine. You can choose either Hitachi or Fana. You can choose anyway. But you say, if you choose Fana, it's more expensive. If you choose Hitachi, is cheaper anyway. So the one that we have, this one, the machine that we have, this one, is because for free from Japanese governments, and they not allow me to select. They give me the Hitachi controller instead, this one. But now, because you see, they concentrate more anyway. Many portion, many part. Now Hitachi Seiki is bankrupt. No more Hitachi Seiki. ไม่มีแล้วนะ Hitachi Seiki เลิกไปแล้วเลิกทำแล้วเพราะมันทำไม่ไหวขาดทุนนะเมนเทนหลายอย่างนะขาดทุนเพราะฉะนั้น no Hitachi Seiki. That's why we get it out of the machine because we don't have any spare part for the machine, and it costs a lot to actually to maintenance the machine. So we get it up now, no more in Hitachi Seiki now. So this is see. So the machine, as I mentioned, the machine, CNC machine sometimes the same machine but different controller. Each controller has a different command anyway. Controller แต่ละตัวนะมีคำสั่งไม่เหมือนกันแตกต่างกันนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้น you need before you want to use these two pairs, you need to pass post processor. And this post processor is they're responsible to convert these two part to proper G code. Convert two part เป็นG code ที่เหมาะสมกับCNC controller. เพราะฉะนั้น you need to provide CNC controller. For example, you supply, let's say, Fana controller. Fana. There are many types of Fana as well. M15, something like this one. You tell the scam that the processor that you are using now. You're gonna use this Fana M15. So this processor will convert these two pairs to actually to be the G code that's suitable for Fana M15. For example. So there are many types of controller. มีให้เลือกเยอะเลยนะเต็มมาเลยคุณสามารถเลือกได้ Once you pass this processor, you generate G code. This one ready to use. Just upload to the CNC machine. Okay, and ready to cut the elements, the stock material. Okay,
เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้นะหลังจากที่คุณได้ two pass มาแล้ว you need to go to first processor to inform the processor that what type of machine you're going to use, what type of controller you're going to use, and they will convert that two pass to the G code that's suitable for specific controller of that CNC machine. Okay, and these are the full the what they call ภาพรวม overall process of CAD CAM. Okay, if you don't have CNC machine ถ้าคุณไม่มี CNC machine if you don't have CNC machine no need to use CAM, no way. If you want to use CAM you have to have CNC machine, and as I mentioned there are many types of CNC machine, so sometimes you need to select CNC machine that's suitable. I mean select CAM that's suitable for your CNC machine anyway. ประเภทของ CNC machine เช่น you use CNC machine for telet punch. You remember sheet metal work จำได้ป่าววะ your what type of cam that's suitable for that application. If you are using for mold, cutting mold, big mold, what type of the cam software that's suitable for that type of the application. EDM, wire cut anyway. Some of the CNC machine have some specific characteristic, and some cam, let's say Cartier cam is very good in surface machining. ทำให้พิมพ์surface machining is very good anyway. We are used quite a lot for cam, but it's not good for telet punch. Not good for telet punch. They can generate G code for telet punch, but it's okay. It's maybe not that smart compared to the cam that written specific for telet punch. Okay. รู้จักบอกว่า telet punch ผมทำสอบไปตั้งเยอะนะขี้เกียจทวนใหม่แล้ว Okay, this is overall process. So next we gonna go to a little bit details of that diagram. ผมจะเข้าไปในดีเทลของ diagram ที่ผมพูดเนี่ยนิดหน่อยนะเข้าไปค่อยๆแทรกเข้าไปในดีเทลของแต่ละ detail of each portion of each part response. ดีเทลเนี่ยนะดีเทลเนี่ยนิดหนึ่งนะโอเคเราพัก5 นาทีนะพัก5 นาทีนะ10 นาทีก็กลับมาใหม่ทีโอเค
ษิณานรพัฒน์นันทพัฒน์ปองภพผลิตพัทรนันท์พานุภูดิตมาวินรัฐประสินศิวกรสุภสิทธิ์สุพิชาอัครินทร์นัชพลเกษมสิริของรัฐชนินบุษกรบุรัสกรประวัติประวัติประวินภูริรัตน์วรกรสุภวิทย์สุภวิทย์สุภวิทย์อีกคนหนึ่งสุขแดงสาริตสาริตศิรวิทย์ศิรวิทย์ศิรวิทย์ศักดิ์อิสรีมิเคลไม่มา
Okay. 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 Come back to this one. This is a summary anyway. See, we first of all we use CAD to generate the geometric model first. Normally we need just only surface models anyway. But for CATIA, if you have a solid model, they will extract just the surface to perform the CAM modelings anyway. Okay. So you look at this one, you see this is from CAD anyway. After that, this is a two path. These are two paths of one process. Actually, there are more than if there are more than one process, there are more than one two paths anyway. Okay, the yellow one in CATIA they consider two paths as the yellow line, yellow one, and this one will be used to control two tips of Okada. You control two tips so that you can have this outcome of the CNC machine from the CNC. This one we use a three-axis milling machine.เราใช้สามแกนตัดนะถ้าเป็นเลทถ้าเป็นกึ่งก็จะเป็น two axis machine. If you are using EDM just only one axis, something like that. Also for CNC machine, I mean for milling machine, sometimes they have four axis as well and five axis as well. I will show you later on. Okay. Yeah, this is a typical process. This one. Okay. So you see, once you cut, you see, for these two pads, you cannot use two pads directly with the CNC machine. You need to pass these two pads through the processor first, and the processor will generate G codes, and the G code can upload to the controller. มาสมมติก็มี G code ที่นี่ you can upload G code to the controller. Controller is like a computer anyway. They have CPU, they have memory, something like that one, and the G code will be uploaded to memory, CNC memory, CNC memory. The way to upload
you see there are many type of them. That one is they use serial communication. Serial communication. They use serial communication. For example, in this case, you use IS-232. ใช้สมัยก่อนนะเราก็ใช้ IS-232 ผมยังใช้อยู่ IS-232 เลยนะเป็นเหมือนกับโมเด็มพอร์ตอะสมัยก่อนรู้จักโมเด็มไหมโมเด็มพอร์ตสื่อสารทางไกลโมเด็มพอร์ตก็ยังใช้อยู่นะ IS-232 very old standard anyway. Sometimes you have another one that's high speed serial communication. High speed serial communication. Okay, sorry for the emergency call. Anyway, let's see. High speed serial communication. Okay, communication. They use the fiber cable. Our new machine now we use this high speed fiber communication. So it's about, let's say, 100 times faster than this one, IS-232. สมัยก่อนในเรื่องบอลนะ 9,600 bit per sec. But typical we use only 24 bit per sec. ถ้าเราหารด้วย8นะก็เป็น300 character per sec. 300 character per sec. This one is about this IS-232, this one. But if we use high speed serial communication, the speed is about 10 megabit per sec. And they use a stereo communication and to upload the software into the memory inside here. You have to have like a CPU. The memory here is very expensive anyway, and the memory is not that big. It's not as large as your typical computer. So it's very small. Actually, the memory itself. If you want to add in memory, it's very expensive. กูจะเพิ่ม memory เนี่ยอย่างเช่น16K เนี่ยบางทีรอบเป็นแสนเลยแพงมาก over. The other one, instead of
is upload this one that to type actually serial communication, high speed communication. Also the other one is Ethernet. Use Ethernet ก็สามารถผ่านได้ FTP FTP file transfer protocol also Ethernet this one normally for the new machine you need to buy extra all these are extra you need to pay extra anyway okay and because of the memory is very expensive if you add memory there it's very expensive anyway but the new machine instead of the you have more memory they equip with hard disk สามารถใส่ hard disk ลงไปได้ hard disk and then hard disk more they also the hard disk from CNC machine expensive 100,000 baht above it's not that cheap anyway but sometimes you need to use this hard disk for this machine very old machine right we don't have hard disk we have very limited memory so we need to transfer you see typical I mean G-code is very big typical G-code is very large file it's very large file sometimes you cannot upload the whole software the whole code into memory มันไม่พอ memory ไม่พอหรอกคุณอัปโหลดไม่ได้ G code ตัวหนึ่งบางทียาวเป็นหมื่นบรรทัดนะ10,000 20,000 30,000 50,000บรรทัดกัดกัน 3-4 วัน 2-3 วันอะไรเงี้ย G code มันใหญ่มากit's normally it's very if you want to store the whole program into the memory is impossible so how to solve this problem there's another technique something there's this one see you upload this one if the memory is enough you can upload the whole program into the memory and use that memory program that's on the memory to control the CNC machine okay but if your memory is not enough this is another software we call DNC direct numerical control software DNC software what is for actually DNC นะ DNC software ผมเคยถามในสอบนะ DNC software what is the role of the DNC software okay so this one you see DNC software you have to buy extra anyway okay some CNC machine you have hard disk you have a high-speed serial communication. In that case, maybe you don't need the DNC machine. But DNC software, I will give you some more feature. But one thing is in DNC software is something like this one. Look at this one. Let's say this is the PC or computer screen, right? This is an NC machine screen. อันนี้จะเห็นว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะดูนะนี่หน้าจอเนี่ย CNC machine screen and this is a DNC machine screen okay look at this one so this one you see if your software very large very huge software I mean very large software you can upload the G code is something like this one let me show you G code หน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นคำสั่งเนี่ย this is G code this is the type of G code เป็นตัวเต้งหมดแต่มีสัญลักษณ์มีเกียร์เนี่ยยาวมาก it's very long software I mean program anyway okay you can upload each command each line is mean one process I mean not one process one we sometimes we call command line anyway command line is a command line so when you upload to the computer it will perform line by line มันจะทำลายมันทำบรรทัดนะจากข้างบนก่อนมันไล่เรื่อยๆทีละบรรทัดทำไปเรื่อยๆทีละบรรทัดนะบรรทัด is line by line
So let's see, you have this one. This PC, you send data, right? You send data to this one. If the memory is not enough, DNC will control this one. DNC จะทำหน้าที่ control คุณส่งเข้ามาไปปุ๊บมันจะรับไว้แล้วมันก็ทำเลยพอมันทำเสร็จ when they perform that command line they get rid of it, erase it, so you have space available, right? So this one can keep sending. If you send and this memory is full, they send the command to this computer side that okay, stop, I need to perform command, and if the command is available,มันยุ่งอะไรกับเขาอะ Okay, you see, you have this one ถึงไหนเลยไปOkay, you see คำสั่งที่ส่งไปเนี่ยมันก็จะทำอันไหนมันรับไว้ถ้ามัน memory เต็มมันก็จะบอกฝั่งนี้นะบอกว่าหยุดส่งนะอันนี้ก็จะพอหยุดส่งปุ๊บอันนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆทีละบรรทัดจนเหลือทำเสร็จแล้วก็ลบทิ้งไปสีเขียวนี่เสร็จแล้วก็ลบทิ้ง memory ก็เหลือใช่ไหมมันก็ keep sending ส่งไปสีเขียวเนี่ยทำแล้วมันก็คือ control กัดพวกนี้นะหน้าที่ในการทำ handshake เนี่ยเราเรียกว่านะฮะ DNC software เป็นคนทำนะถ้ามันส่งเข้ามาปุ๊บมันเต็มมันก็บอกเฮ้ยหยุดส่งเขาทำก่อนทำไป memory เหลือก็เริ่มส่งเข้ามาก็ perform line by line command line by line, okay? If you have very good DNC software, one DNC software maybe can control more than one CNC machine. แม้ DNC มันแถมกันนะบางเครื่องมันสามารถ control นะหลาย CNC machine ได้อันนี้แพงนะวิธีการทำอย่างเงี้ยนะ this one sometimes we call tape mode อันนี้นะภาษาทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่า tape mode ส่งปุ๊บทำงานปุ๊บพอลบปุ๊บแล้วก็พอถ้ามุดเต็ม memory เต็มมันก็ x on x off x on x off ส่งคำสั่งX on is mean computer can send X on it mean oh no I'm full and the memory is full, just stop for a while, something like X on is our command set. So when the command reach the CNC, this is a CNC controller, right? They perform simultaneously มันทำไปพร้อมๆกันนะคำสั่งไหนก็ทำไปเรื่อยมันก็กัดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เรียกว่าเนี่ย we call tape mode anyway, and the software that can perform something that's what you call DNC software, okay? Okay นะอันนี้ให้ดูเด็กนะมันการ generate G code เนี่ยก็คือมาจากอะไรฮะมาจากอันเนี้ยHow could the G code this one you can upload this CNC machine G code เนี่ยหลังจาก you have to pass processor you got G code this one can upload, and if the memory is not enough they upload into the memory this one the memory if it memory enough you can use DNC software to communicate between the computer and the CNC machine. DNC software, good DNC software or expensive DNC software can be used with many CNC machines in the same time. For example, in the factory, sometimes you have more than one CNC machine, and you want to control all those. You have center
and you want to send code to those CNC machine very effective, maybe you need to use this DNC software. DNC software. Yeah. Okay. This one is Magino. This one is more than 20 years old. I really still use it. We still use it. I use it even we bought at the same time. This one, and this one. I mean, not bought, given by Japanese government. This one but they were given at the same times. This one we still use it because this one is Magino, right? They use Fana controller, and in Thailand, Fana controller you can buy spare part. You can buy. You can hire some. There are a lot of people can do maintenance of the controller. But in this case, I get it out because no spare part. Because his Jiseki is bankrupt and no spare part. So it's very expensive if you want to maintain this machine. Okay. You see, this one. What's the difference between the milling machine center? You see, there are two words. This one. มีสองคำนะ this one milling machine and milling machine มีคำว่า center okay this one we call milling machine นี่ก็คือนะ milling machine ไม่มีถ้าเป็น milling machine if we got milling machine center it mean they have to change capability ถ้ามีเปลี่ยนหัวได้มีได้หลายหัวเนี่ยเรียกว่าmachine center มีคำว่า machine center. This one is not machine center. We have only one head, single head. If you want to change tools, we need to stop machine and take this thing out and put the new one there. Okay, so this one is just milling machine. If we have center, it's automatic to change. Automatic to change. Automatic to change. Okay. This vertical, this horizontal, and there's some benefit and advantage, disadvantage of each model. You can read it. Just let you to read it. Okay. Okay. I show you some two change. You see this two change capability, right? As I mentioned, two change this one. Yeah, this one has to change. So this one is the cabinet. The cabinet is on the back side. ที่เก็บหัวมันอยู่ด้านหลังนะไอตัวจะมีแขนเป็นดึงเอาทูมาอยู่ด้านหลังเอามาเพื่อมาเปลี่ยนทูอันนี้เรียก automatic tool change automatic tool change spindle right spindle speed spindle direction and range ก็คือระยะทางช่วงของการหมุนนะเช่นกี่รอบถึงกี่รอบอะไรพวกนี้ฟีดเรทมาฟีดเรทดูดิสปินเดิลเร็วมากนี่ this we call high speed very high speed mean spindle speed is more than 20,000 ดีนะช่วยจะเป็นไงบ้างเร็วไปนี่กี่โค้ดแต่ละอันมันอ่านปุ๊บไปทำเลยแม่คุณดูดิเห็นไหมเนี่ยแต่ละก็ที่กำกับไปนะนี่โหลดสปินเดิลโหลดแรงที่เกิดขึ้นที่สปินเดิลเท่าไหร่ material cold roll steel นะเหล็กรีดเย็นนะเอามากัดRPM can be increased เดี๋ยวจะตัดใช่ไหมเป็นเรื่องที่เร็วมากนะนี่ไฮสปีดนะเดี๋ยวอันที่เดียวเดี๋ยวว่ามีเงี้ยที่กัดแห้งนะกัด normally we do wet cut with the coolant and
ๆเนี่ยนะแต่เร็วๆเนี่ยแรงที่เกิดขึ้นจะพยายาม to reduce cutting force anyway เพราะมันวิ่งเร็วมากถ้า cutting force ใส่เข้าไปเยอะนะมันจะเกิด shattering ได้ง่ายแล้วเกิดให้ bearing แตกได้ด้วยเนี่ยเวเมอร์นี่เวลาการต้องการลบRPM you see spindle speed feed rate and depth of cut have to be it must be perfectly harmony ใช่ไหมนี่คือ cutting condition ใช่ไหม RPM คือ spindle speed feed rate and depth of cut must be perfectly harmony ใช่ไหมต้องเลือกให้ดีนะปกติ we choose from experience anyway but they do have some research to we say optimum cutting condition for specific material this type material what should be the optimum cutting condition ก็มีวิจัยทำพวกนี้อยู่มีนะแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำอยู่ปกติเนี่ยถ้าเป็น material พื้นๆเนี่ยมันก็มาจากประสบการณ์นะส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นอะไรเราต้องการอะไรฮะ optimum ที่สุดเลยใช้เวลาอะไรฮะใช้เวลาเร็วที่สุดไม่อยากให้เกิด shattering vibration เราก็ต้องทำแล้วต้องพยายามเลือกต้องทำวิจัยพวกนี้แล้วก็เอาค่าพวกนั้นมาใช้ในการควบคุมในการ set optimum cutting condition เนี่ยที่ลบคมนะที่ก็ลบแต่โปรเซสใช่ไหมมีหลายโปรเซสนะการกัดมาเนี่ยมีหลายโปรเซสเลยลบคมมากครับทำแบบ set leveling file leveling อะไรพวกนี้นะมีหลายโปรเซสนะมีหลายโปรเซสคูลแลนช่วยลดทำให้ไม่เกิดความเครียดใน material นะอันนี้ตัวจับชิ้นงานนี่3 ปากอันนี้เป็นแบบสำหรับงานกลมถ้างานเหลี่ยมก็จะเป็น4 ปากอันนี้เครื่องกลึงนะงานกลมนะอันนี้ two chain ใช่ไหมอันนี้ two chain ของอะไรของเครื่องเหล็กเราสามารถเลือก tool ได้เรื่องหลายแบบกันเครื่องturning machine คว้านรูในทำด้านนอกtool จะต่างกันสามารถเปลี่ยน tool ได้นะ automatic tool change this one automatic tool change แต่มันมี tool อยู่ด้านหลังสามารถมี arm เป็นดึงออกมาแล้วไปเปลี่ยน tool ได้ด้านหลังtool holder อันนี้เราเรียก machine center อันนี้ก็เหมือนกันturning machine center turning center or turning machine center if you have center it means that you have to change automatic to change this one is a 4 axis ปกติอันนี้จะเห็นไหม3 แกน this one is typical 3 axis right you can add one more axis there ก็กลายเป็นทั้งเป็น4 แกนได้เช่นงานเนี้ยอันนี้เป็นถูกนะอันนี้แกนที่4ตั้งบนเทเบิลเลยแล้วหมุนได้แกนที่4ทำพวกอะไรบอลสกูทำพวกอะไรเนี่ยทำได้แกนที่4นะ rotary table this one แกนที่4แต่เป็นแกนเนี่ยแกน4สามารถมาตั้งขึ้นก็ได้ตั้งนอนก็ได้แล้วแต่4 axis ทีนี้เรามาดู coordinate system นิดหนึ่ง coordinate system อย่างเช่นfor example let's say if you have cutting machine 3 axis
milling machine 3 แกนนะมันจะมี x y z x y z ถ้า turning จะมี 2 แกนอีก typical turning machine นะเครื่องกึ่งจะมี 2 ก็คือแกน x กับแกน z แกน z อยู่ตามแนวนี้แกน x ในแนวนี้นะถ้าเป็น 3 axis machine มันมี x y z x ไปทางนี้นี่ x เป็นบวกด้านนี้ y เป็นบวกด้านนี้ z เป็นกดมือขวาตามกดมือขวานะ x y z นะตั้งแกนนี้ทีนี้ sometimes you see let's say สมมติถ้าคุณมีหัวทูเงี้ยนี่ทูของเราถ้าทูตัวนี้วิ่งไปทางนี้สมมติเป็นโต๊ะนี้ทูนี้วิ่งไปทางนี้ก็คือวิ่งไปทางที่เป็นบวกถ้าทูวิ่งเข้าไปหาโต๊ะข้างในวิ่งเข้าไปหาหัวข้างในนะอันนี้ y เป็นบวกอันนี้วิ่งขึ้นไปข้างบนก็ z เป็นบวก and this is one is the convention of the coordinate system x plus y plus z plus in this one if you move to this direction it means x minus this one is x y minus or the z minus this is a typical but let's say if you have this type of the machine you see อันนี้มาดู machine อันนี้นะ you see look this one the table is moving this direction the table itself move อย่างนี้นะแล้วก็เป็นไงฮะขึ้นลง table can be moved this direction as well as so this one is will become x this one is z right and this head can be what perpendicular to the paper I mean to the screen ออกมาข้างนอกเข้าหาข้างใน this is y right so what happened in this one let's say if table move to this direction ถ้า table เนี่ยวิ่งไป this direction ถ้า table นะ this table this one this is x plus or minus อย่างเงี้ยถ้า 2 อย่างเงี้ยวิ่งไปทางเนี้ย x จะเป็นบวกเป็นลบถ้า table เนี่ยตอบได้ป่ะตอบได้ป่ะวัดตอบได้ป่ะหายไปแล้วแล้วบอกมาไปตอบได้ครับอาจารย์รู้เปล่าเนี่ยอันนี้ผมถามอะไรไหนตอบมาดิอยู่เปล่าวะไม่อยู่นี่หว่าผมถามอะไรครับอยู่ครับถามอะไรเอาวัดเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฟังครับอาจารย์ขอคำถามอีกรอบนึงครับคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้ฟังตลอดเปิดไว้เฉยเนี่ยใช่ไหมแล้วคุณบอกว่าคุณมาที่ไหนวะคุณไม่ได้มาคุณไม่ได้คุณไปเปิดไว้เนี่ยแล้วคุณไปทำอะไรคุณก็ไม่รู้ไอ้วันหลังต้องเอาวิดีโอมาขึ้นมาให้หมดทุกคนด้วยอาทิตย์หน้าครั้งหน้าใครไม่มีวิดีโอไม่เปิดวิดีโอผมถือว่าไม่มาผมจะตัดคะแนนโปรเจกต์ด้วยคุณไม่ฟังดีกว่าเสียเวลาผมนั่นว่ะผมเองตอบได้ป่ะพวินครับตอบได้ป่ะพวินไม่พวัตพวินเป็นบวกตอบได้ป่ะถ้า x เป็นบวกอะครับถ้า table if table move this direction x เป็นบวก
วกลบ เพราะว่า y มันเพราะว่า z มันลบเป็นลบอะครับเพราะว่า z มันลงอะไรนะเป็นบวกครับเพราะว่า z มันชี้ลงบวกใหม่เอาใหม่ you see you look at one you see the table you move the direction table move this direction right table move direction this consider x minus or plus ถ้า table หมุนเคลื่อนที่ไปทางสีเขียวเนี่ยนะถือว่า x เป็นบวกเป็นลบถือว่า x เป็นลบนะ x เคลื่อนที่ไปทางลบเนี่ยถือเป็นทางลบเพราะอะไร this one พวกเขาเถียงนี่มันมานี่มันเป็นบวกทำไมนี่บอกเป็นลบx เป็นลบอย่าลืมนะไอ้นี่เหมือนกับว่าคุณเอาทูไปติดที่เนี่ยเอาแกนไปติดที่เนี่ยจำไว้เลยหลักการเนี่ยแกนไปติดที่นี่ใช่ป่ะ if table move to direction is mean that these two move to this direction right ใช่ป่ะแต่โต๊ะวิ่งไปทางนี้แสดงว่าทูวิ่งไปทางนี้จริงป่ะงั้นโต๊ะวิ่งทางนี้ทูวิ่งไปทางนี้งั้น x ก็เป็นอะไรลบจริงป่ะใช่ไหมเหมือนกัน if table move up it mean that 2 is moving down right 2 is moving down right so it means that z moving direction it means z equal to is minus direction ถ้าโต๊ะวิ่งไปทางนี้นะขึ้นข้างบนนะแสดงว่าอะไรฮะ 2 วิ่งไปทางอะไรฮะ 2 วิ่งไปทาง z เป็นลบนะส่วน y ใช่ไหม y อันนี้มันเคลื่อนเข้าออกอยู่แล้วเพราะอันนี้ไม่เป็นปัญหาเพราะตัวที่เคลื่อนเข้าออกมันเคลื่อนที่ตัวถูกใช่ไหมเพราะมันออกมาข้างนอก y ก็เป็นลบเข้าไปหาข้างใน y ก็เป็นอะไรเป็นบวกใช่ไหมเพราะโต๊ะสองแกนนะ x กับ z responsible by this table y is this two head two เนี่ยมันเข้าออกตัวเนี้ยสามารถเข้าออกนะเห็นป่ะอันนี้ให้ดูนิดหนึ่งการตั้งแกนบวกลบสำคัญมากนะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราคุณทำ set up CNC machine ตอนแรกเนี่ยคุณต้อง set up origin ของมันเนี่ยอันนี้สำคัญ x บวก y x บวกหรือ y บวกหรือ z บวกอันไหน direction สำคัญถ้าการเคลื่อนที่ true เกิดขึ้นที่หัวทั้งหมดนะ x y z ทั้งหมดอย่างนี้ไม่เป็นไรงั้นก็ตามนี้เลย x เป็นบวก y เป็นบวกนี่ z เป็นบวกตามนี้เลยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ฮะมันแยกกันไหนไหม table กับ true นะ true ไม่ได้เคลื่อนที่แต่ table เคลื่อนที่ใช่ไหมชิ้นงานไปทางนี้แสดงว่า true ไปทางนี้ใช่ป่ะเรทเนี่ยเครื่องกึ่งเนี่ยมันก็จะมีแล้วมีสปีดนี้ใช่ป่ะเนี่ยสปีดด้านทิศทางนี้นะเนี่ย you have this one you see z and x right z and x right ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดูดิการเคลื่อนที่ x ตรงนี้กับเคลื่อนที่ตรงนี้มันจะมีเคลื่อนที่ z ใช่ไหมกับหมุนใช่ป่ะใช่ไหมแล้วก็นี่ x เข้าไปเนี่ยนี่ x อันนี้ x อันนี้หมุนเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าสปีด z สปีดนะถ้าคุณสปีดนี่เร็วผิวมันจะอะไรฮะผิวถ้าคุณเซตสปีดนี้ช้าๆผิวก็จะสวยแต่เสียเวลากัดเยอะใช่ป่ะถ้าเคลื่อนที่ค่อยๆวิ่งค่อยๆเคลื่อนที่เนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่เนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่เนี่ยตัวเนี้ยทูเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่เนี่ยอันนี้หมุนเร็วนี่สปินเดิลหมุนเร็วมากปุ๊บใช่ไหม
spindle ถ้าหมุนเร็วเนี่ยถ้าคุณเคลื่อนที่ช้าผิวจะสวยแต่กัดนานใช่ไหมถ้าอันนี้เคลื่อนที่ช้าอันนี้เคลื่อนที่เร็วโอ้เป็นลายเลย so the speed and the feed rate this one had to be very carefully calculate anyway ต้องคำนวณให้ดีหน่อยนะแต่ว่าปกติถ้าแคมมันจะช่วยนะตัวแคมจัดการให้เสร็จแล้วพวกนี้นะมันปรับให้คุณเสร็จแล้ว spindle speed กับแล้ว feed rate ตัวเนี้ย feed rate ตัวเนี้ยจัดการให้ปรับให้เสร็จเลยนะจนดั้งผิวได้สวยนะมันก็มี x y นะมีเกียร์แกนเนี่ยสมมุติว่า you have this x y z y z so this mean x y plane ก็บนโต๊ะเนี่ยเรียกว่า x y plane ตั้งฉากขึ้นมาก็เรียกอะไรฮะ y z plane ใช่ไหมแล้วก็แผ่นตรงนี้เรียกว่าอะไรฮะ x z plane planeนี้ x z plane ใช่ไหมวิธีการบอกนะplane นะกัดขึ้นลงหมุนทางซ้ายหมุนทางขวาได้นะสามารถกำหนดได้นะเราสามารถบอกมันได้ตอนนี้มาดู compensate นิดหนึ่งคุณได้ two pass เนี่ยสมมติว่า sometimes เนี่ย you see you have these two pass มี tools อยู่เส้นที่เหลืองนี่วิ่งอยู่สมมติคุณมี tool นะคุณดูดิสมมติ if you want to cut this one is ถ้าคุณต้องการ pocket นี้มาไอ้เส้นสีเหลืองนี่คือเส้นนี้เนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ย two pass เนี่ยเส้นนี้สีเหลืองเอามาlet's say you want to do pocket here ต้องทำ pocket ตรงนี้เป็นหลุมเลยเส้นสีเหลืองก็คือ two pass เนี่ย this is one this one เส้นสีเหลือง is two pass ใช่ปะนั่นหมายความว่า if you are using tools tooling เนี่ยใช่ไหมทูจะวิ่งนี้ใช่ไหมแต่ว่าคุณเป็นร่องนี้ซึ่งไม่ใช่ล่ะจริงๆเราต้องการให้อะไรทูอยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะไม่ใช่อยู่บนเส้นสีเหลืองไม่อยู่อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่า two radius compensate two radius compensate ATE two radius compensate มั้ยก็ compensate เท่ากับระยะ radius ของมันเห็นไหมเนี่ยถ้ากูกัดนอกก็ compensate ด้านนอกถ้ากัดด้านใน compensate ด้านในใช่ป่ะเนี่ย two radius compensate ไม่ต้องทำ two radius compensation ด้วยเพราะ two pass เนี่ยมันจะให้นี่มาเส้นสีเหลืองแต่จริงๆแล้ว two คุณก็อาจจะอย่างกรณี pocket อยู่ด้านในมันต้องวิ่งอยากวิ่งด้านในถ้าคุณเป็น island คุณจะวิ่งข้างนอกนั้นก็ต้องเป็น compensate ด้านนอกใช่ไหมต้อง compensate ใช่ไหมเรียกว่า two radius compensation อย่างเงี้ยซอฟต์แวร์ถ้าเป็น CATIA it will handle by the software CAM ถ้าเป็น CAM ของ CATIA ใช้นะเราบอกว่าเราหัว diameter หัว tool หัวกัดของเรา diameter เท่าไหร่นะมัน compensate เสร็จนะซอฟต์แวร์มันทำให้เลยนะ compensate ให้แต่ว่า
ทูเล้งเนี่ยมันไม่ทำคุณดูดิเราคือการชิ้นงานคุณเนี่ยนะทูเล้งคอมเพนเซตเนี่ยทูเล้งทูยาวไม่เท่ากันยี่ห้อเดียวกันนะไม่ใช่ยี่ห้อเดียวคนละยี่ห้อทูแบบเดียวกันนะยาวยังไม่เท่ากันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปกัดเนี่ยคุณต้องบอกว่าทูของคุณยาวเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเส้นสีเหลืองเมื่อกี้เนี่ยถ้าพูดถึงแซดนะมันอยู่ที่ตรงนี้ที่บ่านะแซดของเราเนี่ยอันนี้ two holder นะนี่จริงๆแล้ว two holder เนี่ยบ่าแซดตะกระสุนอันนี้คือตำแหน่งเนี่ยเส้นเนี่ยอยู่ที่นี่แซดตะกระสุนถ้าคุณใช้ทูต่างกันคุณต้องอะไรฮะทำอะไรฮะ two length compensation บอกมันว่าทูของคุณยาวเท่าไหร่คุณยาวเท่าไหร่ because two length compensation this one you have to do manually or if you have money you can buy two length compensator automatic system 2,000,000 บาทถ้าคุณต้องมีเงินนะให้มันวัดอัตโนมัติแล้วแอดค่าปรับให้เลยเนี่ยคุณจะจ่าย2,000,000 บาทนะเครื่องแต่ถ้าไม่มีตังค์ก็ทำเองวัดเองนะวัดด้วยเครื่องก็ได้เรื่องเป็นเศษปกติ Z0 อยู่ที่บ่านะบ่าตัวเนี้ย Z0 นะ this one Z0 อยู่ตรงนี้ถ้าดูจากรูปนี้นะ Z0 เป็นอยู่ที่นี่ที่เหลือเป็น two length compensate เป็นทูนะเพราะคุณต้องมีทูแล้วมี two holder ด้วยอันนี้เรียก two holder อันนี้ two holder แล้วมี two มามัน two length compensator ก็ต้องขนาดนี้เลยทำมันโอเคต้องวัดให้มันแล้วก็ใส่บอกว่า compensate ด้วยค่านี้เข้าไปเรียก two length compensator โอเคอันนี้การกัด typical motion control นะ you see you have point to point you have straight cut you have contour cut นะ point to point เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอีกอันหนึ่งสมมติมีเส้นตรงเนี่ย point to point you have point and you have point here you want to move from this point to this point without any specific part ไม่สนใจเลยจะวิ่งไงก็ตามช่างมันเอาเฉพาะที่ละจากจุดนี้ไปจุดนี้ให้ได้เลยกันนะครับจะวิ่งยังไงจะวิ่งแซกช่างมันไม่สนใจขอให้ไปถึงที่นี่แล้วกันเดี๋ยวนี้ว่า point to point นะ point to point แต่ถ้าเราบอกว่า if you want to move this one to this location with straight cut เป็นเส้นตรงนี้ straight cut นะแล้วบอกสปีดด้วยนะ speed rate ด้วย speed rate ด้วยอย่างนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะวิ่งจากนี้ไปถึงนี่นะบอก speed rate ด้วยนะแต่เป็นเส้นตรงด้วยนี่ straight cut นะ straight cut หรือบางทีก็มีแล้ว contour วิ่งอย่างนี้ตรงๆแล้วกันตรงๆแล้วเนี่ยการเนี่ยตรงๆอาจจะว่าเป็นตรงกันคอนทัวร์วิ่งผ่านจุดที่เราต้องการถ้าเป็นโค้งนะเรียกคอนทัวร์นะโอเคดูความแตกต่าง point to point เราเรียกว่า rapid motion เรียกว่า rapid motion มันเกิดไงขึ้นสมมติว่า if you have let's say you have table right
destroy แล้วก็มี table motor x motor y x กับ y สมมติว่าตัวอยู่ที่นี่want to move to this one to this one in point to point หรือ rapid mode มันทำไงฮะอาการก็คือว่าเซอร์โวมอเตอร์2ตัวนี้มันเหมือนกันแล้วกันนะอาการก็คือว่าเป็นไงฮะทั้ง2ตัวเนี่ยวิ่งด้วยสปีดสูงสุด maximum velocity เท่ากันมันก็วิ่งแบบนี้ใช่ป่ะถ้าอย่างนี้แสดงว่าอะไรฮะถ้ามอเตอร์มันเท่ากันเลยนะหมุนด้วยสปีดเท่ากัน maximum ของมันมุมนี้ต้อง45ใช่ป่ะ45ใช่ไหมพอถึงเลเวลนี้เป็นไงฮะ y ถึงแล้วมัน y หยุด x วิ่งต่อ x วิ่งต่อใช่ไหมอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรฮะ point to point วิ่งสูงสุดด้วยสปีดของมันนะเนี่ย point to point นะไม่ต้องมีจุดนี้ไปที่จุดนี้เป็นไงฮะเนี่ยมอเตอร์เป็นไงฮะมอเตอร์ y ปั๊บเดียวเต็มแล้วมอเตอร์ x ยังต่อวิ่งต่อใช่ไหมจะเป็นแบบนี้x วิ่งปั๊บเดียวถึงแล้ว y วิ่งต่อไอ้ตัวทีไม่ใช่เป็นเส้นตรงนะไม่ใช่เป็นเส้นตรงไม่ได้เป็นเส้นตรงนะสมมติว่าเอาวิ่งนี้แล้วกันจุดนี้วิ่งนี้ก่อนใช่ไหม15 องศาแล้วก็วิ่งต่อนะ1 ไป 2เนี่ยเรียก rapid mode point to point ไม่สนใจระหว่างทางนะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ straight cut นะสมมติคุณมี point to point นะจุดที่1จุดที่2 อันที่2เชื่อมตรงนี้นะสามารถควบคุม feed rate ได้ด้วยบอก feed rate ได้feed rate เท่ากับกำหนด feed rate ได้ด้วยอันนี้ภาษาก็คือว่ามอเตอร์ x กับมอเตอร์ y เป็นไงฮะหมุนไม่เท่ากันแล้วนะคราวนี้แต่หมุนจนกระทั่งเลยฮะอันนี้ต่อเป็นเส้นตรงอย่างนี้เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า linear interpolation เรียกว่า linear interpolation วิ่งนี้ปุ๊บมีการ interpolate นะจนกระทั่งนะได้เป็นเส้นตรงวิ่งเป็นเส้นตรงวัตถุวิ่งเป็นเส้นตรงจุดเดียว linear interpolation แต่ถ้าสมมติว่าคุณมี3จุดที่ฟอร์มเป็นเครื่องวงกลมให้เป็นวงกลมแล้วกันนะเป็นอาร์คอย่างเงี้ยเราเรียกว่า circular interpolation เป็นวงกลมนะรัศมีเดียววิ่งcircular interpolation แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีหลายจุดแล้วคุณต้องการให้ทูเนี่ยผ่านจุดเนี่ยผ่านจุดเลยนะอันนี้ว่า spine interpolation อันนี้กำหนด velocity ได้ให้เท่ากันแล้ววิ่ง velocity ได้
เนี่ย interpolation สามารถเลยฮะกำหนด velocity compound ได้ velocity compound ได้มันกัดยังไงนะปกติก็คือ point to point ไม่มี interpolation นะมี linear หรือ straight cut เนี่ยเรียก linear interpolation ถ้าเป็นเครื่องเป็นวงกลมเป็น arc เรียกว่า circular interpolation ถ้าเป็นมากกว่าจุด3จุดเนี่ยเราเรียกว่าอะไรฮะเป็น spline นะ interpolation นะ interpolation ทั้งหมดเหมาะสำหรับการกัดชิ้นงาน point to point ไม่ได้เหมาะกับการกัดชิ้นงาน point to point เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายถูกจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งโดยไม่มีการกัดนะเรียกว่า rapid mode เดินถูกจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งโดยไม่มีการกัดนะตรงนี้ก็ชิ้นงานเราอยู่เนี้ยงานนี้มันก็วิ่งลอยๆอยู่ในชิ้นงานอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่าอะไรฮะ rapid mode แต่ถ้ากัดอย่างเงี้ยนะเราเรียก interpolation mode แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะ linear ไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะ circular interpolation ไม่ว่าจะเป็นอะไร spline interpolation spline ต้องซื้อเพิ่มนะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะเมื่อก่อน linear กับ rapid mode ให้ฟรีนะแต่หลังน่ะ circular ให้ด้วยนะแต่ spline ต้องซื้อเพิ่ม if you want to spline interpolation you need to pay extra option anyway ให้ดูนิดนึงเรียกคอนทัวร์เนี่ยคอนทัวร์แล้วกัดใช่ไหมอันนี้กัดยาวมาก่อนแล้วนะเนี่ยตรงนี้เรียกว่า scallop นะไอ้ตรงที่ทูวิ่งตรงเนี้ยไอ้ตรงร่องเนี่ยนะจริงๆแล้วนี่กัดละเอียดแล้วยังมีร่องเลยไหมยังมีสันนี่เรียกว่า scallop เพราะไม่มีทางคุณไม่มีทางเอาออกหมดอ่ะได้เอาออกได้แสดงว่า offset ของแต่ละรูปภาพมันต้องใกล้มากเลยนี่เป็นไม้และกัดสปีดสูงมากแต่ว่าเล็บพับนิดเดียวโอเคนะ interpolate นะเนี่ยทีนี้โอเคนะเฮ้ย10 โมงอ่ะส่วนของเลคเชอร์วันนี้เราจบแค่นี้อาทิตย์หน้า we're gonna go with the how to use CATIA to do CNC programming อันนี้เราจะเริ่มโปรแกรมแล้วนะเราเข้าใจ we understand all the process now those process we will use next week how to programs or how to obtain G code from CAM software CAM CATIA okay I give you some more let's see next week I show you what should be I mean look like when you use 5 axis machining 5 แกน 4 แกนเป็นยังไงบ้างใช้ยังไงบ้างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวดูอีกทีในครั้งหน้าเราจะเริ่มสอนCATIAแล้วไม่ได้สำหรับการเจน G code นะโอเควันนี้เอาแค่นี้นะเดี๋ยวเวิร์กช็อปเดี๋ยวก็มาต่อเลยนะเวิร์กช็อปช่อง2 section นะมาจอยด้วยกันนะอีกไม่นานหรอกแป๊บเดียวเวิร์กช็อปไม่เยอะแล้วจะให้คุณทำงานนะโอเคนะพัก10 นาทีกับนาที
ดูนะมีบางคนชอบมีหลายคนนะเลือกทำอันเนี้ยซึ่งมันมีคนทำมาเยอะแล้วอ่ะนะผมไม่อยากให้คุณเลือกทำนะถ้าเป็นไปได้เพราะคุณจะได้คะแนนไม่ดีนะคุณจะได้คะแนนไม่ดีรับรองนะถ้าคุณเทียบกับของเก่าๆนะถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่เจ๋งอย่างเขาเงี้ยแครชเยอะแยะถ้าคุณทำไม่ดีนะแครชก็เจอแล้วลบเกรดมาเพราะฉะนั้นคุณต้องทำเยอะค่อนข้างเยอะต้องเช็คเยอะนะส่วนใหญ่บางคนนะเอาของเก่ามาทำหรืออะไรเงี้ยผมไม่อยากให้คุณทำนะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครที่เลือกนะที่ว่าฟังก์ชันเนี่ยเอนจินเนี่ยนะไม่อยากให้ทำเยอะไม่อยากให้เลือกเยอะนะอีกอันหนึ่งที่คนทำเยอะเนี่ยอันนี้คนก็ทำเยอะมีประมาณสักที่ผ่านมานะหมายถึงว่าไม่ปีนี้มา2-3คนที่เสนอสามคนประมาณผมไม่อยากคุณทำไม่อยากทำนะแต่ว่าที่ผ่านมามีเป็น10แล้วผมเชื่อว่าไม่อยากให้คุณทำแล้วคุณคะแนนก็จะไม่ได้ขึ้นดีหรอกนะคุณก๊อปปี้เขามาถ้าคุณไม่ได้ทำแต่ต้นนะคุณก๊อปปี้มาอะไรมันจะเห็นนะมันจะมองเห็นนะจริงๆแล้วมันจะเหมือนเดิมนะคะแนนคุณจะสมมติว่าอย่างเงี้ยเขาได้ A ถ้าคุณทำนี้มานะคุณได้สูงสุดนะ B ผมบอกได้เลยคุณได้สูงสุด B ไม่มีทางได้เกินนะเพราะว่ามันไม่ได้เราต้องแอดซูมก่อนว่าคุณไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะมันจะไม่มีทางเหมือนกันได้เป็นไปไม่ได้ทุกชิ้นเป็นไปไม่ได้มีหลายคนมีเยอะมากเลยมีไม่ใช่มีแค่นี้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้คะแนนดีๆคุณหาอะไรที่คุณทำแล้วมันไม่ทำแล้วแสดงให้เห็นแล้วว่าเราใช้ตัวเราเองทำเนี่ยสำคัญที่สุดนะมีเยอะมากเต็มเลยนะเนี่ยพวกนี้ก็เยอะนะปีนี้ก็เยอะแต่ผมก็ไม่รู้นะคุณดูแล้วกันผมผมรู้นะดูรู้ว่าใครทำเองหรือไม่ทำเองนะดูจากประวัติเห็นน่ะชีวิตทั้งเทอมมาเนี่ย3-4 เดือนเนี่ยคุณเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ๆมาคุณทำสุดยอดออกมาเงี้ยมันเห็นชัดอ่ะมันไม่น่าจะนะเนี่ยอันนี้ก็มีคนทำเนี่ยปีนี้ก็เป็นคนเสนอเนี่ยนะถ้าคุณทำแล้วมันออกมาไม่ดีหรืออะไรเนี่ยนะผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำอันนี้มันต้องคนชอบจริงคนทำจริงนะอย่างเงี้ยก็ดูดิเขาใส่คอมมานด์มาเยอะนี่ผิดนะเนี่ยยิงเอนจินมันหมุนตัวเดียวทุกตัวต้องหมุนได้นะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เอามาใส่คอมมานด์อย่างนี้เต็มหมดอย่างเงี้ยสุดดีเนี่ยง่ายไปไงมันไม่มีการแต่ละเมคานิซึมไม่มีการลิงก์กันเลยไม่มีการลิงก์คือเอนจินมันมีตัวเดียวมีตัวหมุนอยู่ตัวเดียวใช่ไหมจริงๆจริงๆจริง
ถ้ามองอย่างนี้ก็คืออะไรมีตัวตัวปั่นตัวมดอยู่ตัวเดียวนะย้อนกลับมันก็ได้นะอันนี้ยากไอโซเนี่ยใช้เวลาเยอะหน่อยนะข้อคอมพิวเตอร์ไม่เร็วก็ช้าหน่อยมาทำเสียเวลาเยอะหน่อยเนี่ยแต่ละข้อเนี่ยนะต้องลิงก์กันยังไงอะไรเนี่ยแต่โซ่ผมยังให้ทำนะไม่เป็นไรโซ่ไม่เป็นไรเพราะมันทำยากเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดี๋ยวมันรายละเอียดถ้าคอมพิวเตอร์ใครช้าๆไม่แนะนำให้ทำนะเนี่ยแต่ใครทำโซ่นะต้องทำให้ได้แบบนี้อย่างเงี้ยถือว่าเกียร์เป็นหัวใจนี่ต้องเขียนให้สุดให้ดีนะ
มันสามารถเซฟรูปเป็นรีเพลย์ได้นะมันจะเร็วขึ้นนะในเนี้ยสามารถทำเซฟรูปนี้ได้นะเก็บรูปเพลย์ได้แคปเจอร์นะคุณซิมูเลชันแล้วคุณเซฟไว้เป็นรีเพลย์นะอันนี้แก้รูบิกนะอันนี้ก็ทำไว้นะอันนี้พอดีก็ทำโปรเจกต์แล้วก็ทำมาแล้วก็ซิมูเลตให้ดูว่าเขาแก้ยังไงใช่ป่ะโอเคอันนี้ก็ในเวลานี้อันนี้เขาไม่ได้เซฟในรีเพลย์ไว้อันนี้เป็นตัวคลิปเปอร์นะเป็นมือสำหรับอะไรฮะผู้พิการ
เคลียร์ทุกอย่างเหมือนของจริงนะมีเดินเห็นในกายเดินเกี่ยงอะไรเดินใช้เวลาเยอะนี่ใช้เวลาอย่างเงี้ยน่าสนใจเนี่ยทำได้ดีเลยโอเคข้างในมีฮะไม่รู้ฮะนี่ข้างในน่าสนใจมันเนี่ยเป็นลูกสูบไงลูกสูบเนี่ยนี่ก็น่าสนใจก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะแต่ต้องใช้ความนั่นหน่อยละเอียดหน่อยเนี่ยเหมือนกับเมื่อกี้แหละใช่ไหมนี่ทำคนที่สองอย่างเงี้ยไม่นะเราถึงไม่อยากให้คุณทำมากโอเคนะเป็นตัวอย่างให้คุณดูนะว่า is an example that I think this is the quality of the work that I mean good work let's say I'm expecting this one okay มีคำถามด้วยเหรอฮะเกี่ยวกับ final project is there any question about the final project anyway okay
there's a question that the submit this how to submit your work. I said CDs it submitted in April 24, right? But university closed until April 30, right? So how can you submit your work? I think you submit your work in CD base anyway. Okay, there's another thing, but it depends on. See, you can zip file. Let me see. You can zip file and the zip file should be the same as let me see. I will find out how to do this one. Okay. Everybody has Dropbox or Google Drive. Maybe I'm not so sure. Maybe you can place your work over there. I will get from that. But it's not easy for me to grade your work in that way. The way it's easier to ask is by CDs better. For students who are at Spain, you can submit in by through zip file. Doesn't matter. Just only 2%. But the rest, I think, I try to insist that you will submit the CD either by mail or something like that. But I will find out how to do this one. Okay, so at the moment it's still in the CD format. Okay, but how to submit to me is another story. Okay, I will inform you maybe this coming Fridays, next Tuesday anyway. Yeah. Is there another question? Okay. It's another one that I show you in the video file. Let me. Okay, you look at this one in the class information. I mean, not kind of class document. Okay, inside here there's a video using to demonstrate how to do cable joints. This one, cable joints. This one. This one. I got it from YouTube. Let's say I think this is a very good example.
you can try to do cable joys for this one if you want. You see, this cable joy is just decoration. This one, let's see. Let me show you. This one, this is just a decoration. Anyway, you have to be careful. The length of this one can be. Let's see, you can go and see. There are two types of them. Actually, the leg and pinion as well as the cable joys combined. See, this is the cable joy. This one. See, this cable joy. This one. And this rope is just a decoration. Actually, is the length just high inside this one. Cable นี่ไม่ได้หมุนนะมันอยู่ที่เนี่ยนะ Okay, so they show you how to do this one anyway. Okay, you can consult, you can look at it how to do cable joys. Okay, so if you have time, you should try it. Okay, so under video demonstration, a cable joys. Okay. Is there any question? Try it anyway. Okay. You see, you want to build cable joys. This one, you need two prismatic joy, right? So you have to create prismatic joys, two of them, and you can link it, and you can put ratio between one prismatic joy to the other prismatic joys as a length-driven prismatic joys. Either one of them can be driven, can be drive the mechanism, can be used to drive the mechanism. Okay. Okay. Is there any question? This one is a little bit more difficult. Anyway, you see, you have to create a rules or equation that will be related about rotation of this one, of this rotation, and the other one as well. This one, you have some relation between these two joys, some equation. You need to develop that equation. And that equation will be put into the formula or put into the rules. Doesn't matter. These rules and formula are the same anyway. But you can put rules so that how many, and it's like you see, look at this one. The speed is like a continuous, and this one is like how to relate this rotation and this rotation. But this one is intermittent rotation. And this one is a little bit difficult actually.
you can find anyone's formula for to relate this location and this location. Okay, so I just show you it's possible, but it's a little bit difficult. You need to find you need to study some mechanism. It's the same. It's about the same. You have to relate this location and this location so that it will synchronize. Haven't find any equation. Elliptical machine. People used to do this as well, but I don't recommend anyway. It's not. Sometimes it's difficult to make it look realistic. You can. This one is criteria that you have body ergonomics, body. So you can install. You can insert. Support my body that. You know. Okay. Okay. That's enough for today. Okay. I will. Okay. Let me show you a little bit about CAM first. A little bit about CAM. Let's see. You look at this one. Let's say next week's I will show you how to do this one.
to do. Next week I will show you how to do CAM software to cut this is a bottle. I mean bottom of the bottle, a cold bottle. Okay, this is actually this is a solid model. It's a surface model anyway. Okay, but the surface will be extract, and we use that surface for to generate two paths. Okay. You then the two pairs like this one. Next we'll show you how to do this one. Yeah, how to cut this one. This see how to generate NC code from CATIA. This one. This one your computer has to be fast enough. Okay. Okay, is there any question? Okay, this coming Fridays, as usual, you have to submit progress number 2. You follow the rule of naming your files, okay, and submit this coming Fridays. So today I end today's. Okay, thank you.